Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah salatan wa salaman ala rasulillah alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna minallah. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda minal qaul. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat musyahidin musyahidat rahimakumullah. Alhamdulillah, tiada pujian yang patut disampaikan melainkan kepada Allah. Kita bertahmid, memuja dan memuji keagungannya kerana telah merasa nikmat yang begitu banyak sejak kita lahir sampai saat ketika ini. Bila sama-sama kita bersolawat kepada junjungan kita, utusan Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Semoga ucapan selawat ini akan menjadi tali yang erat mengikat kita dengan baginda Rasulullah, tidak terpisah walaupun tidak pernah bertemu, tetapi tidak akan berpisah di akhirat nanti. Demikian harapan kita, semoga Allah kabulkan. Baik saudara-saudari muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, bersua lagi kita pada petang hari ini, beberapa minit sebelum maghrib insya-Allah, membicarakan mengenai persoalan-persoalan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ada mengandung poin-poin motivasi dalam tajuk yang kita akan bincangkan ini, yaitu menutup dosa di hadapan manusia dan di hadapan Allah. Baik, saudara-saudari muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, Syekh Ahmad Ibnu Athaillah menulis rangkap-rangkap kalimat yang cantik untuk kita renungkan bersama, yaitu as-satru ala qismaini, satrun alil manil ma'siyah wa satrun fiha. Fal'ammatu yatlubuna minallahi ta'ala as-satru fiha khasyata suquti martabatihim 'indal khalqi, wal khassatu yatlubuna minallahi as-satra ala anha khasyata suqutihim min nazaril malikil haqq. Ada dua tutup yang menutupi, yakni tutup yang menjauhkan seseorang hamba dari maksiat dan tutup daripada berbuat maksiat. Pada umumnya, manusia memohon kepada Allah agar menutup perbuatan maksiat yang mereka perbuat, karena takut martabat mereka jatuh di hadapan pandangan manusia. Adapun orang yang khas, yaitu yang selalu berlindung kepada Allah dengan keimanan dan keikhlasannya, orang yang baik, mereka memohon agar Allah menutupi atau melindungi serta menghindarkan mereka dari perbuatan maksiat kerana bimbang jatuh martabatnya di hadapan Malikul Haq, yakni Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada dua jenis manusia. Satu minta agar supaya harapan mereka, apa yang mereka buat itu hanya terlindung daripada pandangan manusia, bukan terlindung daripada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Tapi manusia yang kedua atau jenis yang kedua ialah mereka benar-benar mengharap agar Allah Subhanahu wa taala menghindarkan mereka dan melindungi mereka agar tidak bertemu kalau boleh dengan jenis-jenis maksiat, dan perkara ini mereka bimbang akan jatuh martabat mereka di hadapan Qadi Rabbul Jalil. Baik, mari kita lihat satu persatu huraiannya. Umumnya manusia takut apabila maksiat yang telah diperbuat diketahui oleh umum orang ramai, sebab akan merugikan dirinya sendiri atau keluarganya. Jatuh harkat dan martabat mereka dalam pandangan manusia.
bila maksiat yang mereka lakukan itu diketahui. Sebab itu mereka cuba menutupi, menutupi perbuatan jahat atau maksiat yang mereka lakukan itu dengan cara apa sekalipun. Artinya di dalam hati mereka tidak ada takwa yang memelihara diri itu daripada melakukan perbuatan maksiat kerana Allah. Mereka takut melakukan maksiat, takut diketahui oleh manusia. Orang yang seperti ini, andai kata mereka punya peluang ataupun punya kesempatan, mereka berada di luar negara misalnya, tidak ada keluarga, tidak ada orang yang mereka kenal, maka di sana mereka akan melakukan berbagai jenis maksiat. Sebab yang mereka takuti adalah manusia, bukan Allah Subhanahu wa taala. Padahal orang yang mukmin, orang yang bertakwa, justru dia takut dimanapun dia berada, sebab dia tidak pernah merasa yang pandangan Allah Subhanahu wa taala terlindung daripadanya. Sebab takwa itu sendiri artinya adalah memelihara. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala memelihara hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai terjejas. Kalau dia cuba mengelak diri dari pandangan Allah, itu artinya hubungannya dengan Allah sudah terjejas. Allah tak suka dengan orang yang seperti ini. Kenapa? Ya sebab dia tidak ada iman. Orang yang beriman adalah orang yang yakin bahawa Allah Subhanahu wa taala memerhati dia dimanapun dia berada. Tidak ada satu perkara yang boleh melindungkan pandangan Allah daripadanya. Walaupun dia berada di dalam lapisan-lapisan konkrit yang sangat tebal, lakukan maksiat di sana, atau dia menyelam ke dasar laut melakukan maksiat di sana, atau dia buat bilik bawah tanah, dia buat maksiat di sana, ataupun dia membuat lakukan maksiat di kegelapan malam yang tidak dapat dilihat sama sekali. Kepercayaannya yang karut itu akan menjadikan Allah murka kepadanya, akan menjadikan Allah Subhanahu wa taala bertambah marah, kerana ia telah meletakkan Allah itu pada darjat makhluk yang terhalang pemandangan apabila ada yang menghalang. Padahal Allah Subhanahu wa taala zat wajibal wujud itu tidak ada apa benda pun, baik tanah, batu dan lain-lain yang dapat menghalang pandangannya daripada setiap makhluk. Jadi kalau dia menganggap dengan adanya di sebalik tembok besar, maka ia tidak dilihat oleh siapa-siapa, maka sudah termasuk Allah, sudah tentulah i'tiqadnya itu salah. Atau sekurang-kurangnya ia orang yang jahil, yang tidak mengerti. Saudara-saudari muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, kalau kebimbangan seseorang hanya kerana takut diketahui oleh keluarganya, lama-lama ketahuan. Apalagi zaman sekarang ini, zaman kemajuan sains dan teknologi. Berita-berita sensasi, berita-berita yang sangat sensitif, senang sangat diviralkan, mudah sangat diketahui melalui jalur Facebook, YouTube, Instagram, dan jalur-jalur yang lain yang ada di dunia maya. Barangkali juga akan berakibat ia kehilangan pekerjaan dan nafkah kehidupnya, ia akan dihina dan ia akan dicemuh oleh manusia. Rasa takut dicemuh atau dihina oleh manusia itu ada. Tapi keinginan untuk berhenti melakukan maksiat tidak ada. Inilah yang kadang-kadang menghairankan. Jadi kesimpulannya jelas bahawa ia ini bukan orang yang beriman. Jika ia orang yang beriman, pasti dia akan menjaga hubungannya dengan Allah. Karena siapa yang menjaga hubungannya dengan Allah, Allah akan menjaga hubungannya dengan sesama manusia. Dia tak perlu sibuk-sibuk sangat nak menjaga hubungannya dengan manusia.
sama ada kepopuleran ataupun kemasyhuran ataupun menjaga aib, tak perlulah. Dia jaga saja hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah akan menjaga hubungannya dengan sesama manusia. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak sebab yang berkaitan dengan martabatnya di hadapan sesama manusia. Mereka lebih takut kepada manusia daripada kepada Allah. Dalam hubungan dengan sifat ini, Allah Subhanahu wa taala mensinyalirnya di dalam surah An-Nisa ayat yang ke-108. Ini Allah Subhanahu wa taala menyebut, kita baca tadi, dah ayat ni kita dah baca dah. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna minallah. Mereka sangat takut kepada manusia tetapi tidak takut kepada Allah. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda minal qaul. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala bersama dengan mereka ketika mereka bermalam melakukan perkara yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dari segi perkataan. Kana Allahu bima ya'maluna muhita, dan adalah Allah dengan apa yang mereka amalkan itu meliputi. Di sini nampak bahawa mereka takkan terhindar daripada pandangan Allah. Termasuklah konspirasi yang dilakukan oleh mana-mana kumpulan untuk menjatuhkan kumpulan lain. Mereka bermalam, mereka berpakat, bahkan merendahkan suara mereka daripada mulut ke telinga agar tidak diketahui oleh siapa-siapa. Konspirasi, bagaimana orang-orang Quraisy, pemimpin-pemimpin Quraisy berkonspirasi untuk menangkap, untuk membunuh atau untuk membuang, mengusir Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi akan berhijrah. Mereka berbisik. Mereka tidak sanggup untuk melaungkan kata-kata yang keras sebab takut diketahui mata-mata ataupun spy. Oleh itu, maka mereka berbisik. Tetapi Allah Subhanahu wa taala telah menyebut dalam Al-Quran, dalam surah Mujadalah ayat 7 lagi disebut, Alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Tidakkah kamu tahu bahwasanya Allah mengetahui apa yang ada di langit dan di bumi? Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Tidak ada orang yang bertemu 3 orang melainkan Allah adalah yang keempat. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Tidak berlima melainkan Allah yang keenam. Wala adna min dhalik. Dan tidak ada yang lebih sedikit dari itu. Wala aktsar, dan lebih banyak dari itu, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, melainkan Allah bersama dengan mereka di mana saja mereka berada. Summa yunabbi'uhum bima amilu, kemudian Allah akan memproses mereka dengan apa yang mereka amalkan. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat, innallaha bikulli syai'in alim, sesungguhnya Allah dengan tiap-tiap sesuatu itu amat mengetahui. Lebih jelas lagi, lebih mantap lagi ayat ini memperjelaskan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala, yakni seperti dikatakan di sini, huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah bersama mereka di mana saja mereka berada. Nak menyorok ke mana? Nak menyelam ke mana? Nak pergi melanglang buana ke negara mana? Allah akan pasti bersama dengan dia. Ini ayat yang mengatakan, surah Al-Mujadalah ayat 7. Tuan-tuan boleh refer balik, boleh tengok balik ayat ni, boleh tengok terjemahan dia supaya lebih mantap betapa Allah Subhanahu wa taala akan memerhatikan setiap hambanya dan tidak ada satu pun hambanya yang terlepas daripada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sekalian wal hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada itu, ada hamba Allah yang menghindarkan dirinya daripada perbuatan maksiat kerana malu kepadanya. Malu disebabkan kerana mereka telah berjanji dalam ibadah
untuk tunduk dan takut kepada Allah semata, telah mengucapkan istighfar, zikir dan mensucikan hati dalam perbuatan mereka. Mereka telah memuji-muji Allah, mereka telah berzikir, mereka telah berdoa, mereka telah istighfar, mereka telah munajat. Jadi mereka merasa malu untuk melakukan maksiat. Kerana itu maka awal-awal mereka berdoa supaya jangan bertemu dengan perbuatan maksiat. Ya, kadang-kadang kita ni lah contohnya, kita memang tak nak menengok yang haram, tapi dalam konteks kehidupan zaman kita sekarang ini, tuan-tuan, buka pintu saja dah nampak dah yang haram. Bukan buka pintu, tak buka pintu lagi, buka handphone saja sudah nampak yang haram. Nak kata apa? Tetapi kalau bukan dengan keredaan kita, Allah pun menilai. Tapi kalau kita memang mau melihatnya, penilaian Allah pun pasti ada. Sebab itu maka kalau anda melihat perkara yang kira-kira berunsurkan maksiat, adakah anda melihat ulang? Kalau terlihat atau tidak? Ya, terpulang pada anda sendiri. Ada yang melihat ulang. Yalah, orang lain tak ada yang melihat, cuma kita waktu itu. Tapi Allah Subhanahu wa taala bukan hanya ketika melihat, bahkan hati kita Allah tahu. Jadi orang yang dalam hatinya ada sifat ihsan, orang yang di dalam hatinya ada muraqabah kepada Allah, ini memelihara hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dia akan malu melihat ulang. Dan dia berdoa supaya dalam di skrin handphone itu jangan sampai terlihat. Tapi tak mungkinlah, mustahil lah buat masa sekarang. Sebab pemandangan-pemandangan yang berunsurkan maksiat itu ada di celah-celah program yang kita inginkan. Kecuali kita tidak mempunyai handphone seperti yang kita tengah buat sekarang ni. Handphone yang harga RM40, RM50, okey lah. Dia hanya call dan message. WhatsApp tak ada. Internet tak ada. Ya, top up untuk call dan di call. Itu je. Okey? Tapi bagaimana kita nak buat live macam sekarang ni, kalau handphone yang seperti ini tidak ada? Kerana itulah maka cabaran bagi kita ni terlalu besar. Macam mana kita tak nak tengok? Macam mana kita tak terpandang? Macam mana kita tak terlihat? Padahal benda tu ada depan. Hadirin sekalian, dalam dalam Facebook, dalam akaun Facebook, tengok gambar dalam skrin, satu persatu tengok macam-macam gambar, tuan-tuan. Tetapi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala benar-benar muraqabah. Mereka terus memfollow up istighfar yang mereka buat, zikir yang mereka buat, munajat yang mereka buat, doa yang mereka buat, dengan tetap menghindarkan pandangan, pendengaran, bahkan pemikiran mereka daripada perkara-perkara yang mungkin mengajak mereka melakukan pendurhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya, tuan-tuan, belum tentu selamat. Kita masih hidup bersama dengan gaya kehidupan di alam maya. Itu yang buat tak selamat ni. Tapi manfaatnya pun banyak. Seperti macam sekarang ni, saya pun ada manfaat bagi saya sebab saya dapat memberitahu apa yang saya tahu kepada orang ramai. Saudara-saudari yang menyaksikan pun dapat manfaat tentang bagaimana cara muamalah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka bermohon kepada Allah agar terhindar dari dan jauh dari godaan maksiat semata-mata takut kerana Allah dan khawatir akan terhina di mahkamah Allah Subhanahu wa taala kelak nanti di yaumul hisab. Ini kategori orang yang kedua
yakni kategori orang yang benar-benar ingin menyelamatkan dirinya daripada terjerumus kepada suasana maksiat. Imam Abul Qasim Al-Qushayri berkata tentang ayat di atas lah, ya, ayat yang kita baca tadi dalam surah An-Nisa ayat 108 tadi. Dia komen ni macam terlambat, tapi tak apalah, ya. Dia kata perkara yang seperti itu terjadi umumnya kepada orang awam. Ini perbuatan yang tak dapat nak terhindar daripada perkara-perkara yang maksiat zaman kita sekarang ni. Zaman dulu lain. Zaman dulu kurang sikit sebab teknologi tak ada secanggih sekarang. Jadi kalau orang duduk rumah tu, TV pun tak tengok, radio pun tak dengar. Ni orang dulu zaman Imam Syafi'i, zaman Imam Al-Ghazali dan sebagainya. Tapi zaman kita sekarang cabaran, ya Allah, terlalu besar. Mereka tidak merasa bahawasanya Allah Maha mengetahui perbuatan mereka yang suka mengelabui diri mereka sendiri dan mengelabui manusia dengan sifat-sifat yang saleh, menunjukkan sikap dan gaya orang saleh. Padahal dalam hati mereka itu penuh dengan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Artinya mereka bertopeng, topeng orang saleh, supaya dilihat baik, supaya disangka baik, serta menutupi kesalahan dan kelalaian mereka dalam pandangan manusia. Dan sangkaan mereka Allah pun tak lihat. Disitulah letaknya kesilapan yang lebih besar lagi, di mana di situ ada unsur-unsur andada, yakni menyamakan kedudukan Allah yang Maha Suci itu dengan manusia. Yang itu dosa besar, bukan dosa kecil. Artinya, pertama mereka melakukan maksiat, dosa besar. Yang kedua mereka menganggap tambah lagi satu dosa besar. Bahkan silap-silap hari bulan, dia boleh jadi syirik lebih besar daripada maksiat yang mereka lakukan. Sebab itu, kalau dah buat dosa, ngaku, kemudian bertobat. Allah tidak memandang besar mana dosa yang dilakukan oleh hambanya. Kalau hamba betul-betul mau bertaubat dan ingin benar-benar bertaubat, Allah terima. Sebab itu maka Allah masih membuka pintu taubat sampai hari kiamat. Sampai sekarang ni, pintu taubat masih ternganga terbuka. Siapa yang nak taubat? Tapi ajak taubat tak mau. Tapi tau buat ada. Bukan taubat, tapi tau buat. Dia terus buat. Ini masalah. Saudara-saudari muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Diriwayatkan daripada Adi bin Hatim bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini dalam hadis qudsi, ya. Kita bacakan saja hadis qudsinya. Pada hari kiamat nanti ada beberapa hamba Allah yang dibawa masuk ke dalam syurga. Kita perhatikan hadis ini. Setelah mereka berada dalam syurga itu, merasa kenikmatan dan kesejukannya syurga itu, padahal Allah tidak menjanjikan untuk mereka berada di dalam syurga. Tiba-tiba mereka diperintahkan agar segera meninggalkan syurga dengan secepat-cepatnya, kerana mereka tidak berhak menempati syurga yang suci itu. Maka keluarlah mereka dengan penuh sesalan yang tak ada bandingannya. Lalu mereka berdoa ataupun meminta kepada Allah, wahai Tuhan kami, andai kata Engkau masukkan kami ke dalam neraka sebelum kami dimasukkan ke dalam syurgamu ini, dan semua yang Engkau siapkan untuk para walimu, para hamba-hamba yang soleh, yang penuh dengan kenikmatan, adalah lebih baik bagi kami dan lebih meringankan penderitaan kami. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menjawab, itulah kesengajaan kami. Maknanya itu yang kami sengaja buat kepada kamu, kerana kamu pelaku dosa yang tak pernah segan silu, melakukan perbuatan suka-suka kamu, malah mencabar, ya, malah mencabar agama, seperti yang dilakukan banyak, maaflah, di kalangan artis-artis. Bukan kita nak memusuhi artis, tapi artis ni dahlah bodoh, dahlah jahil, tak pula mahu mengaku yang mereka tak tahu. Lepas tu cakap besar, mengatakan bahawa mereka itu adalah orang yang yang lebih hebat, yang lebih handal, yang lebih ternama. Kelas mereka adalah kelas tinggi. Sampai mereka mengatakan, ada yang mengatakan, saya tidak tutup aurat sebab saya nak jumpa
dengan apa namanya, dengan Firaun. Saya nak jumpa dengan apa nama, isteri Abu Lahab, Abu Jahal dan sebagainya. Dia akan mengatakan begitu di neraka. Perkataan itu perkataan yang sangat besar, mencabar Allah Subhanahu wa taala, mempermainkan. Kalau anda tak nak tutup aurat, terpulang. Tapi jangan mempermainkan agama. Sudah anda melakukan maksiat, anda pula mempermainkan agama. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, ada manusia yang sampai segitu. Padahal apalah yang sangat ada pada dia? Entah 2-3 tahun lagi mati, ataupun mungkin 2-3 bulan lagi mati. Dia ingat boleh hidup selamanya. Kekayaan yang dia dapat daripada sebab berjoget, menari, bernyanyi, melolong, perkara yang haram. Satu lagi trend yang kurang bagus, hobi nak pergi umrah. Duit tu dapat dah jelas daripada mana. Kemudian pergi umrah. Balik dari umrah, masa umrah tu je lah nampak macam bertelekung, bertudung. Lepas umrah, balik telanjang. Ini kehidupan mereka. Tapi bukan semua ya, bukan semua. Maksudnya bukan semua berkelakuan demikian. Walaupun hasilnya itu masih diragukan. Subhanallah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. So itu jangan jadi peminat mereka, jangan jadi peminat mereka. Kalau jadi peminat gimana? Syubhat anda, syubhat. Hadirin sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah menjawab, ini adalah kesengajaan yang kami buat untuk kamu semua, disebabkan kamu telah berbuat dosa besar di tengah-tengah manusia. Ketika kamu berada di tengah-tengah manusia, kamu berpura-pura khusyuk, bermuka manis, mengelabui ataupun mempermainkan manusia yang bertentangan dengan hati nurani dan bertentangan dengan hati nuranimu sendiri. Apa yang kamu buat itu bertentangan dengan hati nurani. Kamu pun tahu yang kamu buat itu adalah salah, tapi kamu buat. Kalian lebih takut dan malu di hadapan manusia daripada aku, kata Allah yang maha mengetahui. Kalian mengagungkan manusia, akan tetapi tidak mengagungkan aku, malah menghina, mempermainkan, dan lebih suka bersama manusia daripada bersama dengan aku. Maka pada hari ini kamu rasakanlah kepedihan itu. Selain itu, aku, yakni Allah, mengharamkan rahmatku untuk kalian. Subhanallah wa na'udzubillah min dzalik. Allah mengharamkan rahmatnya. Ini satu putusan yang cukup tragis. Allah mengharamkan rahmatnya. Kalau Allah dah mengharamkan rahmatnya, apa lagi? Di dunia ini Allah tak kata gitu. Sebab di sini menggunakan kalimat apa namanya, sifat Allah Ar-Rahman. Dia semua disayangnya. Yang engkar, yang munafik, yang musyrik, yang mulhid, semua dibagi rezeki, semua dibagi kesenangan. Tapi bila sampai ke akhirat, ke Allah Subhanahu wa taala hanya akan memberikan rahmatnya kepada hambanya yang ia radai dan mengharamkan rahmatnya kepada orang yang ia murkai. Jadi tidak berlaku lagi seperti mana di dunia. Di dunia ini macam mana pun jahatnya, tengoklah. Maaf kalau saya sebut di sini. Ya, kalau saya sebut di sini, seorang wanita yang asalnya adalah lelaki menjadi betina. Ya. Tuan-tuan tahu nama itu, terpulanglah, carilah sendiri. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, setakat ini waktu yang ada pada kita, waktu maghrib sudah ada, azan sudah berkumandang. InsyaAllah esok kita jumpa. Ya, esok kita jumpa, kita nak bincang lagi soalan-persoalan, perkara-perkara yang mungkin ya ada manfaatnya lah, lebih kurang untuk itu kepada kita. Kalau saya tidak salah, kita akan buat tajuk besok, manusia sangat memerlukan santunan Allah Subhanahu wa taala. Manusia sangat memerlukan santunan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Demikian, kurang lebih mohon maaf. Terima kasih atas perhatian. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.